Ma tebɣiḍ ad tɣelteḍ di ddunit-agi, kker fell-ak, ilaq ad tdehmeḍ, ilaq ad taẓeḍ ar zdat, ilaq ad txemleḍ iɣil-ik. Ma yella ur tekkireḍ ara, ur tedhimeḍ ara ar zdat, ur ṭṭamaɛ ara ad tɣelteḍ, ur d-yettas wacemmek ɣur-k, d keččini ara inadin. Ma yella iɛǧeb-ak iɣimi-nni, imir ad tessarameḍ amar ad tɣelteḍ, ur tettɣelliteḍ ara, xaṭer-nni d kečč ara yazzlen. Ma yella keččini tenwiḍ ad tɣelteḍ s usmisken, ihi aṭas ara tɣelteḍ diɣen. Imdanen iɣelten, ad ten-tafem, ur ṭṭisen, ur ččin ayen bɣan, ur steɛfan akken bɣan, ur ḥewwsen. Aṭas n lecɣal i sen-iruḥen, xaṭer-nni lhan deg wayen akken bɣan. Xaṭer-nni ad ttazzalen i wakken ad awḍen ayen akken ssaramen. Ass uzekka ma yella wwḍen, ur ttendemmayen ara, xaṭer-nni xedmen ayen akken ilaqen. Wamma keččini ass uzekka, mi ara d-takiḍ, ad d-tafeḍ iman-ik mazal-ik anda akken telliḍ, imir-nni ad s-tiniḍ: "Ah ya ssiɛqa lukan xedmeɣ ayagi, ah ya ssiɛqa lukan ruḥeɣ ɣer dihenna, ah ya ssiɛqa, ah ya ssiɛqa." Umbeɛd ssiɛqa-nni, d nettat ad k-iḥuccen iḍarren, ad d-tafeḍ iman-ik ur texdimeḍ acemmek, mazal-ik teṭṭseḍ, imir-nni uɣal ar yiḍes.